אויכעט דא דער שיעור, ס'איז דאך אויכעט כמדובר כמה פעמים איז דאך אויכעט דא דער שיעור אין חת"ת, איז דאס פארבונדן מיט פרשת השבוע, און ווי שוין גערעדט בנוגע צו דעם שיעור אויך אין די התוועדות וואס איז געווען בעבר פארבונדן אויכעט מיט פרשה חמישי און פרשה נשא, דער ענין פון אהבת ישראל בזה ביז אין אן אופן פון אחדות ישראל, וואס דערפאר זיינען דאך דעמאלט געקומען אלע נשיאים בבת אחת מיט דעם זעלבן נוסח און מיט דער זעלבער בקשה וכו', אויכעט מיט די זעלבע קרבנות, וואס אף על פי וואס האט געבראכט דער נשיא האט ער דאס געבראכט אלס א נשיא פון א שבט פון דעם גאנצן שבט און די אלע י"ב נשיאים ביחד, און דערביי אויכעט די הדגשה וואס איז געווען דווקא אין ביום ראשון פון ביאת הנשיאים, וואס דאס איז געווען וואס דאס וועגן דערויף ווערט זיך גערעדט, במילא דארף מען זיך דאס לערנען און דערמיט לעבן ביום זה אין דעם שיעור פון היינטיגן טאג פון י"ב סיוון בקביעות שנה זו, איז אויכעט געווען דער ענין פון הקרבת הבאת און הקרבת העגלה, אז ס'איז געווען עגלה לשתיים, א יעדער האט געוואוסט בדוגמא ווי ביי מחצית השקל אז ער איז א האלבע זאך און זיין שלימות איז דווקא אז ער איז זיך מצטרף מיט נאך א אידן, און צו ביידע צוזאמען ברענגען זיי עגלה אחת, און דווקא דורך דערויף קען די עגלה ממלא זיין א תפקידה ווען זי האט ביידע האלבע אירע, כמוזכר לעיל, ווי דערמאנט פריער, אויכעט מיט די מעלה נוספת שבדבר, אז דאס איז געווען איידער זיי ווערן פארנאנדערגעטיילט אין משכן. לאחר ווי מ'האט מקריב געווען דעם קרבן שוין ביום ראשון טאקע, איז שוין געווארן אפגעטיילט די נשיאי יהודה פון די נשיאים שלאחרי זה, אבער בשעת הביאה צו משה רבינו מיט די הצעה און בקשה, און משה רבינו איז אפגעזאגט געווארן אז ער זאל מקבל זיין זייערע קרבנות און זייערע נדבות מכל הענינים, ווי רב רשי ברענגט עס אויכעט אראפ בפירושו על התורה, אפילו פאר א בן חמש למקרא וכו', איז דאך דאס אויכעט בהדגשה די נקודה איז דווקא אין דעם שיעור פון היינטיגן טאג אפילו מערער ווי אין דעם שיעור וואס איז פארבונדן מיט דעם סך הכל פון אלע י"ב נשיאים, ווארום מיט דאס זיינען זיי זיך קודם שנתחלקו. וואס אף על פי וואס מ'האט שוין אויכעט געלערנט און געלערנט מיט דעם שיעור פון יום פון יום השנים עשר, ווען מ'האט אלע כולל געווען ביחד, איז דאך דאס על דרך ווי דערמאנט פריער ביי מתן תורה, אז בכל יום ויום איז נותן התורה לשון הווה, און אף על פי כן זאגט מען אויף מארגן אינדערפרי ווייטער אמאל נותן התורה, און ער לערנט די זעלבע הלכה לכאורה איז זה מקומן, און אביי הוה מסדר און די משנה אין פאה און די פסוקים אין תורה שבכתב, ברכת כהנים. ביחד עם זה האט מען זיך אויכעט דעם אנזאג פון להעלות בקודש, אז אף על פי וואס דאס איז לכאורה די זעלבע ווערטער, איז דאס בדוגמא פון די קרבנות הנשיאים, שלכאורה די זעלבע קרבנות מיט די זעלבע מנחות וכיוצא בזה, אבער ווי דער פסוק אליין טייטשט דאס אפ אז דאס איז געווען מיט אלע עניינים ווי ס'איז פארבונדן מיט יהודה, דערנאך איז געווען ווי אלע עניינים זענען פארבונדן מיט יששכר וזבולון וכו', ועל דרך זה בכל נשיא ונשיא עביד עבידתיה פון זיין שבט. אבער דאס נעמט זיך אלץ פון דעם ארט וואו זיינען געשטאנען אלע צוזאמען און געקומען צו משה'ן, און דערנאך נאך העכער, ווי זיי ווערן אלע פאראיינציגט אין זייערע ווערטער צו משה ממטה למעלה, און דערנאך אין דעם ענטפער פון משה'ן צו זיי צו זיי בהמשכה מלמעלה למטה, דער זעלבער ענטפער צו אלעמען צוזאמען, און דערנאך קומט עס אראפ ביי יעדערן בעניינו. וואס דאס איז אויכעט אז אף על פי וואס מ'האט שוין געלערנט דעם חומש און מ'האט זיך משתדל געווען לקיים ציווי און נתינת כח פון דעם אלטן רבי'ן לעבן מיט דעם שיעור, וואס דא איז שוין געווען דער שיעור פון יום י"ב מכל העניינים שבו, איז דערנאך איז דאך אויכעט דא. ווי דאס קומט נאך אין א נאך א העכערן אופן, ווי אדרבה דורך דערויף וואס ער האט געהאט אויך דעם שיעור פון יום י"ב הכולל כולם, במילא שטייט ער שטייגט ער העכער אין דעם שיעור פון יום א' בעשור אין א העכערן אופן גלייך מלכתחילה, וויבאלד ער האט שוין די הכנה פון עולם ההבנה שלמטה מזה פון יום י"ב, וואס על דרך זה איז דאך דער ענין השיעור, וואס אזוי ווערט דאך אנגערופן תורה, און אזוי זאגט מען אז אידן במעלה הכי עליונה ווערן אנגערופן ישורון, איז ער דאך מבאר אין ליקוטי תורה אז א שיעור איז אויכעט מלשון פון א טבעת פון א עיגול, וואס בשעת ער איז סובב איינמאל איז דערנאך ניט דער פשט מער ניט ער חזר'ט איבער דעם צווייטן סיבוב, נאר דאס גייט אין א העכערן אופן, און אזוי איז ער הולך מחיל אל חיל ביז לשכון כבוד בארצינו מלמטה מלמעלה למטה. וואס על דרך זה אויכעט אין דעם שיעור וואס אין פרשה נשא את ראש כמדובר לעיל אז מען הייבט אויף אלע עניינים פון א אידן אפילו ביז דעם ראש שבו און מען הייבט עס אויף לגולגלתו ווי ער זאגט פריער מנין כל ישראל אז דאס איז נאך העכער פון פנימי אינגאנצן קומט עס אריין אין מקיף וואס דאס איז דער ענין הגולגלת ווי דער מבואר בארוכה אין ליקוטי תורה און אור התורה און מיטן רבינ'ס דרושים על כתובים אלו, און דערנאך קומט עס אראפ מלמעלה למטה ביז למטה מטה, ביז אז מען האט דעם סך הכל און די גימטריא, וואס דאס איז מער נישט ווי די גימטריא געבליבן דערביי, וואס דאס באווייזט זיך אויף ירידת הדרגות, מבואר אין שער היחוד והאמונה פון אלטן רבי'ן בכמה מקומות, און דאס איז אויכעט אין מצוות עצמן, איז דאך דא די מצוה והתחלתה מן עשרת הדיברות, וואס דאס איז די שתי מצוות כלליות אנכי וואס כולל אלע מצוות עשה און השורש להן, און ראו לך וואס דאס איז כולל כל מצוות לא תעשה און השורש להן, מיט אלע דקדוקים ופרטים ופרטי פרטים ווי רשי ברענגט עס אויכעט אראפ כמוזכר לעיל. דערפאר איז מען אויכעט כנהוג אין אזא מין התוועדות אויכעט מסיים זיין וואס אין מצוות גופא איז א מצוה וואס פארבונדן מיט רגל שבאדם איז דאך דא די מצוות הצדקה ויקום אשר ברגליהם זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו וואס דערמיט איז דאך דער ענין הצדקה בפשטות איז דאך דאס פארבונדן בדוגמא ווי מחצית השקל און די ג' תרומות וואס נאמר בכתוב וואס דאס איז דאך אלץ פארבונדן מיט זהב וכסף ונחושת, ובמיוחד בכסף מיט מחצית השקל, וואס דאס איז געווען בשקל הקודש א שקל של כסף, פארבונדן ווי אלע מצוות עשה ומיוסד אויף דעם ענין פון אהבת השם וואס דאס איז דער נכסף נכספת. און כקודם לזה מיט מסיים זיין ווי טיילן על ידי תנקיסין לאחרי ברכה אחרונה וכו', וועט נוהג זיין פריער ווי כרגיל בכגון זה אויף מעורר זיין נאכאמאל אז די וואס דארפן משלים זיין עניינים וואס מ'האט געדארפט טון אין זמן מתן תורתינו אדער אין אסרו חג אדער על כל פנים ימי התשלומין איז נוסף וואס ימי התשלומין איז דאך נאך אויכעט דא די כמה שעות פון י"ב סיוון. און דערנאך איז דאך אויכעט דא דער זמן ביז קיימא סיהרא באשלמותא, דער סיהרא פון ירחא תליתאי וואס מ'האט דאס געגעבן די חדשים, האט מען זיך דאס געגעבן לעמא תליתאי, און מיט דורך וואס האט מען דאס געגעבן און ווי אזוי האט מען דאס געגעבן, על פי המבואר אין אוריין תליתאי, על אחת כמה וכמה אז מ'האט די קיימא סיהרא באשלמותא וכל השייך לזה. און ואם מסיבות שונות ומשונות וועט מען זיך אויכעט ביז דעמאלט ניט איספראווען, אדער וואס דאס איז א ענין של טובה עליה, אז דורך דערויף וואס מ'וועט האבן א מנה און דערנאך וועט מען האבן מאתיים און דערנאך וועט מען האבן 400, וועט ער מאנען על פי תורה, אז דאס איז דער טבע וואס תורה האט אים געזאגט, אז דער אייבערשטער האט אריינגעשטעלט אין אים אז ער דארף האבן אכט מאל אכט מאל אזויפיל פון דעם ערשטן מנה, און זאל ער דאס אויכעט ממשיך זיין אין די ימים שלאחרי זה, וואס דאס איז נאך מערער צוהיילן אז ס'וועט זיין דער כינורו של משיח, וואס דאס איז בן שמונה נימין. וואס דערפאר איז מען דאך אויכעט כרגיל בהתוועדות כאלו, א ניגון של הכנה און דערנאך דעם אלטן רבי'ס ניגון און דערנאך דעם מיטעלן רבי'ס ניגון, און מלכתחילה אריבער, און אויכעט דעם ניגון אז מען וויל האבן משיח נאו, וואס וועט זיין על השמינית, און דאס זאל בקרוב ממש ובבת אחת מיט על השמינית אויכעט זיין עלי עשור, די שלימות אין כיבוש הארץ אז ס'זאל זיין ארץ פון עשר עממים, עשר אומות, צוזאמען מיט דעם שלימות פון די מנין בני ישראל העשירי, צוזאמען מיט די שירה העשירית וכו', תכלית השלימות אין עבודת האדם נאך אין מעשינו ועבודתינו בזמן הגלות בשיתא אלפי שני דהוי עלמא בכללות, וואס די שלימות איז דאך בשעת ס'איז דא אלע עשר סוגים שבאידן צוזאמען, און א איד ארבעט בכל לבבך ובכל נפשך מיט אלע עשר כוחות הנפש, וכידוע דער סיפור פון נשיא דורנו בשם פון זיין זיידן וואס איז געווען א נאמען א נאמען גענומען א נאמען נאך אים, אז בשעת מ'האט ביי אים געמאנט ס'זאל זיין תפילה בציבור און ער האט צוגעזאגט, דערנאך האט מען געזען אז ער איז מאריך אין הכנות וכו' האט מען געזאגט היתכן, האט ער גענטפערט אז ער דארף האבן זיין מנין דער ציבור פון זיינע עשר כוחות הנפש, וואס דאס א סיפור וואס מען האט דערציילט פאר אנשים כערכנו, איז דערפון גופא פארשטאנדיג אז שמץ מנהו ומעין זה איז דאס שייכות צו יעדערן און צו יעדערע, ביז אפילו צו קטנים וקטנים שבקטנים. וואס זיי זיינען דאך אויכעט געווען ביי נתינת התורה, און זיי זיינען אויך געווען פון מקבלי התורה, ניט נאר מ'האט זיי געגעבן, נאר מ'האט זיי, זיי האבן דאס גענומען. על אחת כמה וכמה אז ס'איז אזוי געווען ביי קריעת ים סוף, וואס איז געווען מער ניט ווי א הכנה צו מתן תורה, ווי ער איז מבאר אין תורה אור. איז וברם שבני עמם אמרו שירה, און מיטן זעלבן נוסח אז ישיר משה ובני ישראל, אפילו עוברים שבמי אמם האבן געזאגט די זעלבע שירה מיטן שטורעם וכו', על אחת כמה וכמה אין דעם ענין צו וואס דאס איז געווען א הכנה, און ויהי רצון אז מען זאל מוסיף זיין אין וברם שבמי אמם אין קיום המצוה ראשונה שבתורה. וואס בשעת מתן תורה ווערט זיך נאכאמאל נתחדש דער סדר אין תורה, אז די ערשטע מצוה פרו ורבו, און דערנאך ווערט דאס ומלאה הארץ, און דערנאך ווערט דאס וכבשוה, ביז דער כיבוש פון עשר עממים כמוזכר לעיל, און די אלע עניינים דווקא מתוך שמחה וטוב לבב, און אן אופן פון ופרצת הלוך והוסיף ואור, ביז ווי דערמאנט פריער, לשכון כבוד בארצינו בגאולה האמיתית והשלימה, וואס דעמאלט וועט זיין די שלימות אין לשכון כבוד, און ס'וועט זיין די שלימות בארצינו עשר עממים, וואס אויף אלע צען איז דאך געווען די כריתות, ברית בין הבתרים מיט אחד היה אברהם מיט אברהם אבינו, וואס ער ווערט דאך אנגערופן אבינו דערפאר וואס פון אים ירש'נט מען אלע זאכן וואס ער האט געהאט. און ווי א יורש כמדובר כמה פעמים איז ניט נאר אז ס'קומט צו גיין א צווייטער און ער איז בדוגמתו, נאר א יורש שטייט במקום המוריש כמדובר בארוכה כמה פעמים, און דער עיקר איז אז זאל זיין כן תהיה לנו לאחרי כל העניינים האמורים בנוגע צו די ניגונים בהוספה אויכעט פון ניגון פון ופרצת און דערנאך אויכעט דער ברכה אחרונה און דערנאך דער תן לצדקה שמקרבת את הסגולה, את הגאולה נאך מערער ווי כל ההכנות און בהוספה און נאך מער ווי אלע הכנות שלפני זה, און דער עיקר כל העיקרים זאל זיין דער ענין אין פשוטם של דברים, גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו במהרה בימינו בעגלא דידן ממש לחיים. יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו, ואלוקי אבותינו. דארף מאכן א ברכה אחרונה, זיכער מאכן א ברכה אחרונה. כי בשמחה תצא. גייט אוועק!